Tere, mina olen Katre Recruuri meeskonnast ja tutvustan teile, kuidas Recruuri värbamistarkvara saab lihtsustada teie tööd värbamisel. Recruur koosneb 3 tähtsamast osast. On konkursid, on kandidaadid ning kliendid ehk siis need, kellele te värbate. Ma räägin kõigist nendest osadest kohe ka lähemalt, kuid Recruuri kasutuselevõtul on väga oluline see, et esmalt siis süsteem oma ettevõtte värbamisprotsessist lähtuvalt seadistada. Selleks on võimalik siis seadete all määrata konkurssi seaded, nii saab luua siit nii faasid kui kandideerimisallikad, ehk siis siin saab luua täpselt need etapid, kuidas teie värbamisprotsess on üles ehitatud. Minul on siin praegu näiteks kõne, intervjuu ja testülesanne, kuid võib-olla mõnes ettevõttes on oluline näiteks ka tehniline intervjuu. Siis on väga lihtsalt võimalik see faas siia juurde lisada ning ta ilmub samuti siin järjekorras. Lisaks on võimalik siis luua ka kandideerimisallikad, ehk siis need kanalid, mille kaudu kandidaadid teieni jõuavad. Et see siis sõltub täpselt sellest, kuhu teie kandidaatidele oma töökuulutusi jagate. Et praegu siin on näha näiteks Facebook, LinkedIn, CV Online ja sihtotsing, kuid ma saan väga lihtsalt siia juurde ka vajadusel neid luua. Näiteks võib-olla mõnikord tuleb kandidaat ka sõbrasoovituse kaudu. See on väga oluline, et pärast jääks ka statistika ja andmed maha selle kohta, et millised allikad teile siis reaalselt toimivad. Lisaks, mis on veel seadete all oluline, on see, et on võimalik luua siis ka endale erinevaid ettevõttepõhiseid nõusolekuid, et eriti lähtudes just isikuandmete määrusest, siis Recruuri süsteemis on vaikimisi seadistatud nii, et iga kandidaat, kes Recruuri kandideerimisvormi kaudu kandideerib, peab andma oma nõusoleku andmete töötlemiseks. Kuid ettevõttel on vahel tarvis ka luua ettevõtte spetsiifilisi nõusolekuid, näiteks võib-olla mingi teiste konkurssite raames andmete hoidmiseks või pikaajaliseks hoiustamiseks, siis on võimalik ka seda siin teha. Ning lisaks on võimalik siin seadetes ka enda ja ettevõtte põhiseid seadeid siis määratleda. Kui mul on Recruuris seaded vastavalt oma ettevõttele loodud, siis mul on võimalik süsteemi sisse tuua näiteks ka oma varasemalt olemasolevad kandidaadid, kas siis näiteks importimise teel või siis kui mul on Excelites failis, mul on võimalik ka migratsiooniga neid andmeid sisse tuua või siis manuaalselt kandidaate luua. Et näiteks mõnel juhul võib-olla kandidaat kandideerib kas või ka telefoni kaudu, siis on võimalik väga lihtsalt tema andmed lihtsalt siia sisestada ja niimoodi on pärast ka näha, et selle kandidaadiga on näiteks juba esmane kõne tehtud. Kandidaadid ilmuvad lisaks siia andmebaasi ka veel ise kandideerides ja kohe jõuame ka selleni. Kuid mis on oluline teada on see, et oma kandidaatide siis selles vaates on võimalik ka teha põhjalikku otsingut, et ma saan otsida nii kandidaadi üldinfost, kommentaaridest kui ka masinloetavatest dokumentidest mingite otsisõnade põhjal mingid kandidaate, et võib-olla mul on mingi keeleoskus oluline või võib-olla mõni muu märksõna, et siis selle abil mul on võimalik väga lihtsalt siin otsingut läbi viia. Kui mul kandidaadid on süsteemi toodud, siis järgmise sammuna on oluline konkurssite loomine. Et oleks siis täpselt näha, millised konkursid käimas on, samuti jääb siia märge maha ka lõpetatud konkurssitest ja konkurssite loomine käib väga lihtsalt ja tuleb lihtsalt siis täita uue konkurssi loomisel kohustuslikud väljad, vajadusel saab lisada ka lisainfot, konkurssi kirjeldust, alg- ja lõppkuupäeva, valida näiteks ka see, et mis kliendile või mis osakonnale see värbamine näiteks käimas on, et saan valida selle siit ja saan siis väga kergelt luua konkurssi. Ma näitan teile siin selle sekretäri konkurssi näitel, kuidas see konkurssi vaadega täpsemalt välja näeb. Et siin on siis näha täpsemalt selle konkurssi kirjeldus. Lisaks on mul võimalik siin meeskonnaliikmeid lisada. Mul on võimalik siit samast vaatest ka luua töökuulutust, kas siis unikaalse lingina, mida ma saan jagada oma sotsiaalmeediakanalites või karjäärilehel, või siis ka näiteks, kui on liidestus loodud CV-keskuse ja CV Online'iga, siis on võimalik siit otse ka nendesse süsteemidesse töökuulutus saata, mis tähendab, et eraldi nendesse süsteemidesse sisse logima ei pea. Samuti käib siit ka väga lihtsalt kandideerimisvormi loomine. Ja seda linki siis on võimalik väga lihtsalt jagada ja töökuulutus näeb siis välja järgnev, et on näha ettevõtte logo, on näha siis seesama töökuulutuse fail, kandidaat saab siit selle konkursi kohta kõik info teada ja huvi korral saab siis ka kandidaat omal siis kandideerimisvormis info edastada. Ja need küsimused, mis siin ilmuvad, on ka täpselt värbaja enda poolt määratud, et vastavalt positsioonile, kui palju infot siis kandidaadi kohta selles etapis teada vaja on.
ja kui kandidaat siit oma kandidatuuri edastab, siis sellisel juhul kandidaat saab ka teavituse e-mailile, et ta saab kinnitust, et tema kandidatuur on kätte saadud, pluss siis ilmub teavitus ka mulle värbajana, et mul on uus kandidaat konkursile kandideerinud. Ja selle kandidaadi andmed ilmuvad mul siis samas konkursi vaates ja ilmub juurde ka märge, et uus kandidaat on tulnud. Kui mul nüüd on siia hulganist erinevaid kandidaate ilmunud, siis mul on võimalik nendele kandidaatidele kas mitmetele või kõigile korraga või ükshaaval lisada erinevaid värbamisfaase juurde, et ma saan valida faasi lisamise menüüst ja täpselt nende faaside järgi, mis ma varasemalt seadetest olen loonud, saan ma määrata siis, mis etapp järgmisena nendele kandidaatidele juurde tuleks lisada. Saan lisada juurde ka kommentaari ja kõik see ajalugu ja need märkmed jäävad siis kandidaatide kohta ka siia maha. Mis tähendab seda, et kui see kandidaat näiteks mõne teise konkursi raames kandideerida soovib, siis mul on samuti see info tema kohta näha, et ta on varasemalt meil kandidaat olnud. Nüüd ma näiteks näen, et mul on siin Tõnis osutunud mitte sobilikuks, siis mul on võimalik ka talle või siis ka mitmetele korraga saata e-kiri. Selleks saan ma kasutada ka vajadusel näiteks äraütlemise kirja või muude kirjade malle, ehk siis ma ei pea iga kord nullist uuesti seda kirja teksti sisestama ja mul on võimalik valida ka, et see kiri näiteks läheb välja tulevikus nädala pärast, kui ma ei soovi seda kirja talle kohe ära saata, kuid minu töö on sellega tehtud ja kandidaat ei lähe ka meelest ära või siis tema teavitamine ei unune. Ja kui mul need kandidaadid siin faasides edasi liiguvad, siis lõpuks jääbki mulle väga hea ülevaade sellest, et millised kandidaadid milliste faasideni on jõudnud ja lõpuks võib-olla ongi see, et 1 või 2 kandidaati vastavalt vajadusele siis osutuvad mul ka valituks, ma saan määrata ära, mis kuupäeval nad tööle asuvad, ma saan lisada ka siia kommentaari näiteks, et alustab kell 10 või midagi muud, mis iganes vajalik on. Ja selle kohta jääb märge ilusti selle kandidaadi juurde ka maha, et on näha, et Markus Maasikas on aksepteeritud staatuses ja ta alustab kell 10. Et kõik sellised märgid jäävad maha ja mul on võimalik ka tagantulatuvalt minna vaatama, et mis selle kandidaadiga täpselt tehtud on. Et siin on tal kõne tehtud, ma näen, kes meeskonnas selle kõnega näiteks tegi, mis kuupäeval, et niimoodi tekib mul siin üks väga hea ülevaade sellest, mis kandidaatidega täpselt tehtud on. Lisaks on see, et kuna värbamine toimub tavaliselt siis erinevatele kas nii-öelda klientidele, osakondadele, siis mul on võimalik siin need osakonnad ka luua, et mul oleks täpselt ülevaade, kui palju erinevaid konkursse parasjagu neile käimas on. Et siin näiteks on ka näha, et on näiteks Tallinna osakond eraldi loodud ja kui ma seda Tallinna osakonda vaatan, siis ma näen, et siin on käimas üks konkurss praegu sekretäri positsiooni täitmiseks. Lisaks, mis on väga oluline nii värbamismeeskonnale endale kui ka näiteks juhtidele, on statistika, et siit on võimalik ka näha seda, et millised konkursid on käimas ja mis ajaperioodil millised sammud seal läbi viidud on. Või siis vaadata ka täpselt näiteks kliendipõhiselt, et kas mul ongi nüüd selle Tallinna osakonna kohta vaja infot saada, või siis näiteks isikute kaupa, et mul on võimalik näiteks võtta infot terve meeskonna kohta või konkreetselt mõne oma kolleegi kohta, et saab siit sellist põhjalikku ülevaadet. Lisaks, mis on veel väga hea Recruuri juures, on see, et on võimalik saata ka oma kolleegidele ülesandeid, et selle jaoks on siin eraldi selline ülesande ja kohtumise nuppukene, kus siis saab lisada nii oma meeskonna liikmeid, kui näiteks ka juhti, et ma saan saata ka juhile ülesande, et palun mine vaata näiteks mingi konkursi raames selle kandidaadi info üle. Ja niimoodi on võimalik siis ka juhti lihtsamalt näiteks hoida kursis sellega, et mis täpsemalt toimumas on ja pole vaja alati käia siis küsimas, kas kellegi siis kontoriruumis või helistada pidevalt, et selle info saab ilusti Recruurist kätte. Kui soovite ka täpsemalt infot Recruuri kohta, siis kindlasti võite proovida meie tasuta prooviversiooni või siis meiega otseühendust võtta. Aitäh!